Ya vhavha kha vha fhulufhele Yesu. Zwo balelaho vhathu, zwo balelaho madokotela zwi koniwa nga Yesu Kristo a yeṱhe. Ndi ene mutshidzi, ndi ene mulavhuleli. A imise zwanḓa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Mmakhe vha Yehova, iwe u Mudzimu mutshidzi, u Mudzimu mulamuleli, u Mudzimu mufhodzi. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a vha livhuwa Yehova ngori vhone vha lamulela. Ndi a vha livhuwa Yehova ngori vhone vha tshidza. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, ndi a vha livhuwa nga phodzo yavho muṋe wanga. In Jesus Christ mighty name, Father we thank you Lord. Vho fola, a vha tou vha ḓi test, a vha tou vha ḓi test. Vha Yesu a zwi lengi, yo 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 yo, mifhululi kaina. Kha vha ḓo mbudza vha khou ḓipfa vhani. Eh? Hezwi ndi vha khou gidimisa zwine vha nga si gidime. A vha ḓo gidima ri vhone mifhululi kaina. Mifhululi kaina. Hezwo zwi khou to amba uri Yesu Kristo u khou fhodza zwa vhukuma. Mara fhedziha ndi ḓo tea uri ndi ṱuwe, a thi nga tou fhedza tshifhinga tshilapfu ndi hafhanoni uri ri vhone uri ri khavare ḓuvha ḽoṱhe. Hu khou itea mini muṱegulu wanga? Tshumelo na madokotela vhone vha na lutendo, lutendo lune vha vha nalwo na nṋe ndi nalwo, ende futhi lwo lwo ḓo shuma. A ni zwindo zwavho. Yehova vha wa maanḓa, vha wa tshilidzi, vha wa phodzo. Ndi bula phodzo kha mukegulu khevha, u ṱanzwa malofha avho, u ṱanzwa ṋama yavho, zwoṱhe zwi songo ṱavhiwa nga khotsi anga ṱaḓulu zwi bva hone nga tsini ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, hu duga mulilo ha kwatukana zwoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, amen. Vho fola muṱuku wanga, vha ḓo ṱanziela Mudzimu. A ri zwine 3 days fhedzi vha ḓo ṱanziela Mudzimu. Khezwo zwoṱhe zwi gai na? A huna reason ya uri vhone vha lwale vhutshiloni havho hu na Yesu Kristo. Hu na muthu afha vhukati havho riṋe vha khou pfa ndi khou amba ndi kafe ri ene vha khou mpfa vhusiku khofi a dzi fari a vha koni u eḓela vha tou vuwa nga wani so ḽi namba ḽa tsha ḽi namba ḽa tsha vha songo tsha eḓela kha vha ḓe ngeno phanḓa. Ndi nṋe uno ndo fara Ah, ndi ino fara founu. Ah, he vhana vhashu kha vha ri fo a vha ṋewe founu a vha ri rabela nga kulanga a vha ra dzule fhasi. Eh, ara na thina shara mba tshi vhona fhasi afha a vha thoma to thoma to thoma dzula ndo vha rabelela. Ee, ndi ḓo vha rabela u khou ri arali a vuwa ḽi namba ḽa buḓi ḽo vha ḽo tsha a izwo zwanḓa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu. Yehova vha fhodzaho, Yehova vha lamulelaho, muya wa mutala khovhe vhusiku u bva hone nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. U ya kona u ḓibonyavho a eḓela sa lutshetshe a sa vusiwi nga tshithu, a sa thithisiwi nga tshithu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu. Ndi a livhuwa muṋe wanga maanḓa au, ndi a livhuwa vhurena hau nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. You're free, no vhofholowa. A ri ḓo bandela kho zwanḓa. Zwino ndo thoma ḓa khofhe thiri nga nḓila yone ri khou livhuwa nga maanḓesa. Eh, ndi camera lady ndi ene no khou nthusa fhanoni kha uri a vhone uri hu khou Hai, ndi tshi itea zwi mini. ṱoḓa ndi ḓo dzi wana na kha muṅwe. Ndi ene no khou nthusa uri hu khou itea mini, believing that Mudzimu vha ḓo ri lamulela. Hu khou fuliwa nga dzina ḽa Jesu, hu na phodzo. Hu khou itea mini shaka ḽanga? Khalani vha khou amba uri ho valea zwino vha tou vhavha. Yesu Kristo ḓo vha lamulela zwa zwino si zwa matshelo, ngori Yesu Kristo ha iti zwa fhedzi. Ḽipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba ḽi ri Yesu Kristo vhafunziwa vhawe o vha ruma uri vha ye vha funze mafhungo maḓifha mashangoni oṱhe. Ḽipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba ḽi ri a tshimbila mashangoni oṱhe a tshi huwelela mafhungo o tshidziwa. Ḽipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba ḽi tshi ri a endavho a tshi khwaṱhisa ipfi ḽine vha khou ḽi bula ngo ita maḓembe. Matsina Muya Mudzimu u khwaṱhisa zwine khou itiwa nga maḓembe. Hafhanoni hu khou khwaṱhisiwa zwine nda khou funza nga maḓembe. Vhathu kha vha vha khou fola nahone hu si zwa feiki, zwa vhukuma zwi re hone. Vhaṅwe vha nga ḓimbusa uri vhafunzi vha wanala gai, ndi wanala Sibasa. Ndi pfi Apostol Tshedza Khorombi, ndi wanala Sibasa tshikoloni tsha Raluswielo. Nga dzi Sondaha ndi vha ndi haningei 12 o'clock kereke vha i khou dzhena, mara a ri na 3 weeks ri hone hafhaḽa, ri khou tea u pfuluwa ra extension vhunga kereke i busy i khou fhaṱiwa. Mara nomboro dza 0792704359 vha nga imisa zwanḓa. 079 hu khou itea mini khavho? Oh, okay, vho no zwi amba. Yehova vha fhodzaho. Vha tshidzaho vha lamulelaho nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu, nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Kha muvhili hononi ri bula phodzo, ri bula ndamulelo, ri bula u tshidzwa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Hu duga mulilo kha muvhili wavho, wa kwatukanya zwoṱhe zwa maanḓa a swiswi, wa bvisa zwoṱhe zwa maanḓa a swiswi nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Yehova ndi a vha livhuwa nga phodzo yavho nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu. Vho fhola, vho fhola. Kha vha tonga vha vha mbudza uri vha khou pfa vho ita mini. Kha vha ḓi test. Kha vha ḓi test, kha vha ḓi test, kha vha ḓi test. Kha vha ḓi test, kha vha ḓi test vha mbudza uri khou itea mini. Kha vha vha khou rabela, vha khou pfa khou itea mini zwino. Vha khou pfa kha muvhili u khou itea mini. Kha vha kha vha a vha ṱoḓa a vha ṱoḓa vha amba zwiṅwe zwithu vha vha khou pfa uri vho ri mini vha ri vha khou pfa vha ri vha khou pfa u khou dzhena fresh air. Hu na vhathu vhane vha vha vho nambatedziwa dzikhumbakhumba a vha koni u pfa na musi vha pfene vha tou i vhudzedzisa hani vha nga si ipfe. Zwino vha khou pfa vha khou pfa u khou itisa vha khou pfa u khou dzhena muya muswa. Vho fhodzwa ndi yone phodzo zwanḓa mihulu ni gai na. Vhaṅwe vha kha vhane vha khou vhaisala ri ta ndi ndi yele huṅwe ndi yo rera haya mafhungo maḓifha vha nga mila zwo nda mukala wanga hu khou itea mini khavho ṱho ya rema na zwino i khou rema vha khou na zwino i khou rema zwino dzhia tshifhinga tshingafhani zwi nga vha zwi na miṅwaha u bva ṅwaha wo fhelaho mukala wanga Yesu Kristo ḓo vha fhodza phanodo yo balelwa grandpa yo balelwa pain block yo balelwa mara hu na Yesu Kristo ane a tshi fhodza u fhodza zwa vhukuma zwi sa timatimisi hezwi zwine zwa khou itea hafhanoni ndi phurufu yo ri murena vha hone u khou vha fhodza zwino havha vhathu vhoṱhe vho lavhelesa vha khou fhola zwino ṱhoho ya vha ri yo thoma u rema ṅwaha wo fhelaho i dzule khou ndendende mara zwino vha khou fhola zwino ro ima hanefha nga dzina ḽa Jesu Ndo tou mbetsha ndo uri business i ṱavhanye kha izwo na mukala wanga a vha imisa zwindo zwavho Yehova ndi a vha livhuwa nga tshanḓa tshavho tsha maanḓa ndi a livhuwa ndi a vha livhuwa nga phodzo yavho ndi a vha livhuwa nga ndamulelo yavho iwe ṱhoho rema u ya vha litshedza nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu u rema ṱhoho u ya vha ṱutshela nga dzina ḽa Yesu Kristo Yehova ndi a vha livhuwa nga vhutshidzi yavho ndi a vha livhuwa nga vhurena havho kha vha mbudze uri u khou itea mini mukala wanga kha ṱhoho yavho vha khou pfa ita mini zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo nga dzina ḽa Yesu Kristo nga dzina ḽa Yesu Kristo ndi a livhuwa nga phodzo yau ndi a livhuwa nga vhurena hau dzinani ḽa maanḓa ḽa murena Yesu zwino vha khou pfekelisa yo fhola zwino a vha tsha ipfa ṱhoho ye vha i khou rema for one year ye mbo ḓi nema fodza zwezwo why vha tshi nga tea u zwifha ndi khuhu avha muthu ndi makhulu why vha tshi nga tea u zwifha a vha khou zwifha vha khou amba ngoho vha khou pfa yo fhola zwino khazwo yo fa ri khou khavara ṱhoho yone nga malofha a Yesu na nga mulilo mukhethwa a ri ḓo vha ndi yo fa zwanḓa mihulu i gai vhathu vhashu ipfo dzo no konela life vhaṅwe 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 a ri ḓe vhaṅwe vhane vha khou vhaisala ndi kona u pfukela phanḓa dzinani ḽa Yesu hu khou itea mini kha uwo yo fo ḓo vha fhodza hu si zwa matshelo zwino ende futhi a zwi nga ḓo dovha vha tshi hayani zwo namba zwo ṱuwa lwa tshoṱhe amen nga tsini ḽa maanḓa ḽa murena Yesu ri maanḓafhadza milenzhe heinoni malwadze oṱhe vha na mbatelo kha milenzhe yavho a ya ṱuwa nga dzina ḽa Yesu a ya minuliwa nga dzina ḽa Yesu hana maanḓa hana ndango hana bvela phanḓa in the name of Jesus Christ in Jesus Christ mighty name ri a u livhuwa Yehova nga phodzo yau ri a u livhuwa Yehova nga ndamulelo yau nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu vhone vha Murena mutshidzi vha Murena mulamuleli in Jesus name amen kha vha takuwa vha ḓiteste kha vha takuwa vha ḓiteste vha khou pfea a i tsha ṱavha ṱavha i tsha vhavha ni koni uwa vha ri milenzhe ya tshifhisa tshi ṱhavha ṱhavha zwo ṱuwisa zwezwo zwino u songo tshila u si na Yesu ṱanganedzai Yesu u tshile na Yesu a vhe ene murena a vhe ene khosi yau a vhe ene boso yau ngori ḓuvha ndi ḽithihi ḽine muṋe wa vhoṱhe wa vhuya ḓuvha ndi ḽithihi ḽine shango ḽi a fhela a ḓa dzhia vha re vhawe a ṱuwa navho vhafu vha vuwa vha ṱuwa Yesu Kristo ndi mufhodzi kha vha ndi yo rabela mavhaloni hu na luṅwe luimbo lu ri ya fhodza vhona dzitshaka tshaka dzoṱhe dza shango dzo ima phanḓa ha Mudzimu. Ha vulwa dzibugu dza mishumo ya vhathu nga muthihi vha sengiswa milandu. Ndi ri iwe u nnyi u sa ofhi Murena? Ihulu ndi muhulu Mudzimu wanga. Hu khou itea mini muṱuku wanga? Ah, ndi khou dzhiela vhafunzi video hafha. Mukegulu wanga vha ri a vha eḓeli, vha ri a vha dzi boni. Nga madzina ndi pfi Apostle Tshedza, ndi wanala Sibasa, tshikoloni tsha Raluswielo tshikoloni. Mara fhedzi ya tonga ri tshena tirani ngei ngori tsheni tsha ri khou luga ri ḓo vha ri khou bva hone. Zwi amba uri vhone vha tshi ḓa vha tshi ḓela haningei vha ḓo wana hu na vhathu Mudzimu a vha lavhulele. Hai. Mukegulu wanga vha ri vha Vhafunzi ndi tou fola vha kha ḓivha. mahaḓa. Zwa zwino ndi khou amba so vha ḓo tou vha vhona vha khou fola. A huna u feika photso. Ri nga feika zwoṱhe mara photso arali u khou vhaisala u dzula u khou vhaisala. Mara Yesu Kristo ndi wa phodzo nga tsini ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu. Ndi a livhuwa Yehova ngo vha fhodza, ndi a livhuwa Yehova ngo vha lamulela nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a livhuwa phodzo yau, ndi a livhuwa vhuhone hau nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. A ḓe ramini roṱhe, a vha tou nga vha ḓiteste. Vha mbudza uri vha khou pfa vho isa mahaḓa. A vha mbudza uri u khou ita Praise the Lord. A vha khou lemela mathomoni zwino mivhuluni kha vhana vha tshapa tshithu vha ri hafhanali nga maanḓa vhana vha tshapa tshithu zwo ṱuwisa zwezwo Yehova wa lamulela Yehova wa fhodza imadembe kha vha pfe ngeno ra vha ri na crusade sidou vhaṅwe mufumakadzi vha vha khou lwala vhulwadze ha asthma for 15 years na zwino ndi khou amba vha tsha vhulwala ha vha na vhaṅwe vha vha khou lwala vhulwadze for 30 years ha asthma vho folisa zwezwo na zwino vha tsha lwala hovhuḽa vhulwadze ha asthma ho namba ho ṱuwisa zwezwo ndi na vhuṱanzi na zwine nda khou ita zwone Amen. ndi na vhuṱanzi na zwine nda khou ita zwone a thi khou tou dzhia dzi chances kha vhathu Yehova u khou vha fhodza khevha a huna ine nga zwi hanedza ngori vha khou fara zwa vhukuma muhulu mudzimu wanga hu khou itea mini Zwithu zwangu Yehova ri a livhuwa nga phodzo yau ri a livhuwa nga maanḓa au nga tsini ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu nga tsini ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu ndi bula phodzo kha muvhili wavho nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo hu duga mulilo kha muvhili wavho nga dzina ḽa Yesu Kristo nga dzina ḽa Yesu Kristo in the name of Jesus Christ Yehova ndi a u livhuwa nga vhutshidzi hau Yehova ndi a u livhuwa nga vhurena hau Yehova ndi a u livhuwa nga maanḓa au nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Muṋe wanga vha fhodzaho vha lamulelaho muvhili wa mukegulu khoyu vha hwala zwoṱhe muṋe wanga nga dzina ḽa Yesu Kristo kha vha tou vho fola mukegulu wanga vho fola kha vha ḓithese vha mbudze uri vha khou pfa vha hani Nṋe ndi khou nyaga u vhona zwanḓa vhafunzi. a vha ḓithese a vha ḓithese a vha ḓithese vha mbudze uri vha khou pfa vha hani a vha ḓithese vha khou pfa vha hani mukegulu wanga vho fola zwo ṱuwisa zwezwo mifhulu i gai na Yehova u khou lamulela vhone hei ndamulelo ndi ya vhukuma zwino kha vha pfe ngeno nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Yesu Kristo u ḓo vhonala nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Yesu Kristo u ḓo vha hone ndi ngauri zwe nda amba ndi ri nga dzisigisi nga mugivhela honoyu ndi ḓo vha ndi khou lovhedza lufuvhu a thi athu fhedza lini lufuvhu ndi ḓo vha ndi khou lovhedza vhoṱhe vho tendaho ngori ḽipfi ḽa mudzimu ḽi tshi amba ḽi ri a tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa ndi khou dovholosa a tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa vha songo tenda u tshila vha si na yesu kha vha tende kha yesu kristo ndo vhuya nda ya nda funza lufuni ngovhela ndo rambiwa nga muṅwe brada hoyo muthu o lovhaho a vha a si mudzhene wa kereke yanga lini hae nda ndo to ramba fhedza ndi funze ngori ho vha hu si na pfunzi kha vha pfha uri ha itea mini ḓuvha ḽo thoma ndi tshi funza nda dzhena nga vhuhali musi ndi khou rera ndi vha ndi to zwi humbula ḓuvha ḽo thoma ha vhunga ḽa vhuraru ndi tshi khou funza ngori ḽa vhuvhili thabelo ya songo vha hone ngori ya vha hu si na mfunzi ndi tshi funza nda thoma u ima nda ri vhathu ndi u sokou tonga tonga arali vha si na Jesu ndo to zwi ambisa zwezwo hei. Zwo zwimba, zwo kukumuwa. Ndi khou humbula vhaṅwe vhakalaha vha tshi ḓa kha nṋe vha ri, Iwe muṱuku nga maanḓa, u nga si ri vhudze uri ri khou sokou tonga-tonga riṋe vhakalaha vha ngafha. Ndi ri, Sorry, nda humbela pfarelo. Ḓuvha ḽa vhuvhili ndo ndo ri ndo eḓela ndi khou zwi elekanya uri ah, kha vhaḽa na Mudzimu hu pfesiwe nnyi? Nṋe nda ri nga u pfiwe Mudzimu. Nda dovha nda vhuyelela futhi ndi nga ḽa vhuṋa ndi ri ndi u sokou tonga-tonga arali hu si na Yesu. Na musi vha na ḽiḓu ḽihulu na mashelede manzhi-manzhi, ndi u sokou tonga-tonga arali hu si na Yesu Kristo. Ndi u sokou ita. Hei! Nda tou fareliwa mithini, ha dzulwa na nṋe fhasi. Hepfi vhafunzi, ro vha vhidza ngori a huna muthu wo funza kha fulufhulo fhano, mara vhone zwine vha khou amba vha vho tou ri sema. Vha khou ri vhudza uri ri khou tonga. Nṋe mukegulu mungafha ndi a tonga, nṋe mukalaha mungafha ndi a tonga. Nda ri nga u ḓiṱukufhadza, arali vhone vho ṱanganedza Yesu, a vha nga ḓo vha na thaidzo na zwine nṋe nda khou amba. Ngauri vha zwi ḓivha uri vhone vha na Yesu Kristo, a vha weli kha vhane vha khou tonga, ngauri vhone vha ndi khou ḓa mukegulu wanga ndi khou ḓa tshi vha rabelela. A vha nga ḓo vha na thaidzo ngauri vhone vhane vha zwi ḓivha uri vho ṱanganedza Yesu Kristo. Nda nda ḽi humbula uri eish, Ḽavhuṱanu khe ḽo swika, ndi khou tea u dovha nda nda funza nga Ḽavhuṱanu. Ndi pfe zwine a vhathu vha khou amba kana ndi ite zwine muya wa khou amba. Nda zwi humbula uri habe ndi ḓuvha ḽa u fhedzisela. Ah, nda ndo ri thi nga zwi iti nga Friday. Ah, nda sa vhe na ṱuwa ndi khou ita zwa thethengwa. Ndi tshi tou ima kha phuluphithi hanefhaḽa nda mbo ḓi ri hu si na Yesu u khou sokou tonga tonga. Nda khou zwi ḓivha uri nga mugivhela vha nga si nthathe nga Ḽavhuṱanu ngori a huna ane a ḓo vhulunga. Ndi u sokou ndi u si na Yesu ndi u sokou tonga tonga ndi u sokou ita. Nda rera nda rera nda rera nda ri u vhone muthu o ḓola na makeup a khou sokou tshimbila tshimbila a tshi ngoto a tshi nga muthu no shuma tshigayoni vha vhona muthu shuma tshigayoni hu sala maṱo fhedzi. Henezwo nda i rera nda i rera nda i rera nda i rera kereke i tshi bva huna muthu o ḓaho kha nṋe nga mugivhela vha khou ri tshifhingaḓe vha mpfounela ndo swika helo matshelo vha ḓo swika nga tshifhingaḓe ndo ri ndi ḓo swika nga matsheloni nda dovha nda i dovha futhi u si na Yesu u khou sokou tonga tonga u khou sokou ita bogisi ḽa tsa ndi tshi ḓo fhedza u vhulunga nda dzhena nga ngomu kha ḽiphakhi ḽanga a thi ngo tsha na zwiḽiwa ndi zwone ngori vha tshi nga nlisa ngori vha vho kwata ndi Amen. kana mada ndi ṱuwa ri na ḓiela hayani a yo ngo tsha dovha u founela ngori u si na Yesu ndi u sokou ita ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba ḽi ri humbula muvhumbi wau u Bondo ṱhanu mazwale. ngori hu ḓo ḓa misi mivhi ine wa ḓo ri a hu na zwi ntakadzaho a ḓo ri ameni tshivhidzo Amen. hu na misi mivhi ine a ḓo ri a hu na tshi ntakadzaho wa ḓiselwa KFC wa ḓela nṱha mbete ya vha i si tsha ḓifha wa ḓiselwa galitosi ya vha i si tsha ḓifha ngori a hu na tshine tsha khou takadza muvhili u si tsha tenda humbula Yesu tshifhinga tshi kha ḓi vha tsho tenda vha ndo rabela mukegulu wanga ndi muhulu mudzimu wanga Ndi muhulu. u khou ita mini mukegulu wanga milenzhe i khou fhisa na na zwino i khou fhisa ri khou amba so yehova u khou vha funza zwino si zwa matshelo zwino ri hanefha zwino u khou vha ndamulelo zwino si zwa matshelo zwa zwino yehova ri a livhuwa nga phodzo yau ri a livhuwa nga ndamulelo yau ri a livhuwa nga maanḓa awe nga maanḓa ḽa murena yesu nga tsi nga maanḓa ḽa murena yesu kristo ri a livhuwa murena nga phodzo yau ri a livhuwa murena nga ndamulelo yau in the name of jesus christ in jesus christ mighty name ri a livhuwa muṋe wanga vho fona a vha ḓithesta vha mbudza uri vha khou vha tonga vha vha ḓithesta vha mbudza uri swika ḓivha hone zwa vha khou swika vha ri vha ri vha ri swikisa vho fhola ndi fhululi gai na hey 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 ayo fo ko ita madembe vhona Okay. Abe ba ema fana ba ifare so. Hai vha songo vhilela kha vha vho ḓa na nyafo vho ḓa na kha vha kha vha vha ṋe ṅwana kha vha ṋe ṅwana vha itise zwanḓa nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena yesu kristo zwoṱhe zwi vha pfisaho vhuṱungu muvhilini wavho zwi a vha litshedza nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena yesu nga dzina ḽa yesu kristo yehova ndi a livhuwa nga phodzo yau yehova ndi a livhuwa nga maanḓa au yehova ndi a livhuwa nga vhutshidzi hau nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena yesu kristo in jesus christ mighty name thank you dear father for your mercy thank you dear father for your mighty light in jesus name amen kha vha tou govha kha vha tou govha. vha ḓiteste vha mbudze uri vha khou pfa mini kha vha ḓiteste kha vha ḓiteste kha vha ḓiteste e na vha khou pfa pain tsheo vha khou pfa vho fhola mihulu ikaina he vhathu vhathu vha vha khou ri vha khou pfa vho fhola vha ḓo vha vha tshi khou zwifhela mini musi ndi uri vha ḓo vha khou zwifhela mini ngori phoso ndi phoso ya vhukuma a vha ngo fhola zwo ṱuwa zwithu zwao zwi na ṅwedzi woṱhe a zwa ḓo dovha zwa vhuya ayo ndi wa maḓembe vhone ndi maḓembe mbiluni yanga undi maḓembe mbiluni yanga ndi maḓembe ndi maḓembe ndi maḓembe mbiluni yanga ndi maḓembe mbiluni yanga ndi maḓembe mbiluni yanga ndi maḓembe ndi maḓembe ndi maḓembe mbiluni yanga kha vha rabele mukegulu wanga hu itea mini mukegulu wanga kha vha ndi vha rabele Yesu Kristo ḓo vha fhodza thiri aho ḽipfi ḽa mudzimu ḽi tshi amba ḽi ri ṱhamu yo uri ri wane mulalo yo rwelwa ene ndi ene o hwalaho malwadze ashu zwino arali vha tshi pfesa luambo lwa uri ndi ene o hwalaho malwadze ashu kha vha ri ndi vha itele demonstration yo uri murena o hwalisani malwadze ashu hezwi vhone vha tshi rabeleliwa hu itea mini khavho philisi i a kona u hwala vhulwadze havho 4 hours 4 hours tshi fhelai madokotela vheri vha dovhe vha inwe futhi ya zwone ndi ngori madokotela vha khou hwesa malwadze kha nga philisi philisi ya ri na nṋe ndo netavho ndi ya u vhea fhasi vha renga zwo tou nwa na zwone zwa neta zwa vha vhea fhasi mara ḽipfi ḽa mudzimu ḽi ri yesu kristo o hwala malwadze ashu oṱhe matsina o hwalwa nga muṋe wa vhoṱhe ha neti lune a vhea fhasi havha vhathu vho fholaho vho fhola lwa tshoṱhe a vha tsha ḓo dovha vha lwala ngori malwadze avho o hwaliwa nga yesu kristo ngori ipfi ḽa mudzimu ḽi ri ndi ene o hwalaho malwadze ashu a oṱhe na zwino ndi khou amba vhaṅwe vha nadzo philisi hafhanoni vha khou tea u mila mara yesu kristo o hwala malwadze oṱhe a hu na lutho vho lwale lini u vho dzhia zwoṱhe a ḓi vusa ene muṋe imaḓembe mbiluni yanga Madembe. madembe MTN. mbiluni yanga ndi madembe ndi madembe ndi madembe mbiluni yanga ndi muhulu mudzimu wanga ndi muhulu mudzimu wanga ndi muhulu ndi muhulu ndi muhulu mudzimu wanga mukegulu wanga vho fola vha toka vai zwo zwi avha ḓithese avha ḓithese avha ḓithese avha ḓithese basi avha ḓithese kha vha ḓo vhona vha khou avha ḓithese avha ḓithese avha ḓithese yo mihulu i gai na mihulu i gai we mukegulu wanga vha khou pfa mini tshifhelesani vha vha khou ri khou vha vha khou pfa mini zwino vha vha khou vha hoṱhe i zwino avha tsha avha tsha pfa avha tsha pfa vhavha mihulu i gai na hei phoso ndi ya vhukuma hu khou itea mini angela hu itea mini avha dzule fhasi Ya vhafunzi phone. Mara ti ḓidzo vha vha tou nthembesana. hai na luthihi zwi Ya vhafunzi. zwi control nga nṋe zwi vhona zwi Ndi khou tou ndi khou tou sa ḓivha uri vhafunzi vha tou nthembesana vho ntenda vha tshi mpha na founu nda si ngalangala hanefha nayo. hai vha songo vhilela Eh, ndi ya vhafunzi. A si yanga ndi ya vhafunzi. avha dzule fhasi ndi ḓo vha rabela vha ḓo vha vho Ndi vhofholowa avha a vha kona u pfa pain mara mudzimu u ḓo vha lamulela MTN nda tsha vha na founu ya vhafunzi ndi vha ndo khakha. nga maanḓa ḽa murena yesu Yehova ri phula vhutshilo Ndi khou tou sela. nga maanḓa ḽa murena yesu kristo yehova ri livhuwa nga ndamulelo yau Ri a livhuwa nga vhutshidzi hau nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu. Maanḓa oṱhe a swiswi a lwonaho a ya na mapombuwa kha muvhili wawo nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Yehova ri a u livhuwa. Vhofholowa. Vha ḓo vha ime vha mbo ḓi vha khou ḓipfa hani? Kha vha ḓiteste vha mbo ḓi muvhili wavho khou pfa hani? Hai, vhulwadze hovho vhulwadze vho ḓa khavho a ri tshi ḓo dovha ha ḓa khavho. Mara zwino vha mbudza uri muvhili wavho vha khou pfa hani? A vha mbudza uri vha khou pfa hani? Eh? U bva tshe nda vha rabela zwino vha khou pfa hani? Vha khou pusha. Yehova o zwi dzhia, Yesu Kristo o zwi dzhia, zwo hwaliwa ngae. Vha ḓo ṱanziela Mudzimu. A ri ḓo vha ndilo fha zwanḓa. Vhaṅwe vha no khou vhaisala vha gai? Kerekeni wanala holoni. Muhulu Mudzimu wanga. Vho zwi pfa vho khotsi. Ndi muhulu Mudzimu wanga. Ndi muhulu.